Kapitan! Apay mo ta diranen daytoy sikugko nga inaramidmo di nagkukumuntayo? Ania ti kunam, intay agsibug di garden ti barangay, kunam. Siak met ti sinibugam, Kapitan. Tatta ta bimmukolen daytoy buksitkon. Tallikudamon. Isu nga kanayon nga maladladawka ta sesionanyo, Kapitan. Ta siak met ti isesisionmo. Sinabado, Kapitan. Tunggal sesionyo, siak ti sesionem. No komon, Kapitan, diak tumungayen. Haanmo ta aderan daytoy sikugko nga inaramidmo. Ay, sika ti gapuna, Kapitan, no apay nga bimmukol daytoy buksitko. Agsibug kunam, siak met ti sinibugam. Mataderam tatta ngarud, Kapitan. Agmaymaysana manen, Kapitan, nga mangibuang daytoy sikugko. Ania met ti kastan? Agsibug ta garden kunam, siak met ti papakem. Siak met ti sibugam. Pati ni Kagawad number 1, naramanannak, Kapitan. Hala nga sika, ngem siguradonak nga sika ti makimbagi daytoy, ta sika ti nangipugsit. Ania ken ni Kapitan, pati dayta tanodmo, ibagam nga sibugannak. Ta tanodmo ti itudom nga makimputo daytoy aramidmo. Ay, nagalaska nga, comment section, Apo Kapitan. Nagalaska nga ugali dayta.